السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين, sidang salat Jumat rahimani Allah wa iyyakum ajma'in. Bertakwalah pada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang senantiasa bertakwa, Allah Subhanahu wa taala akan menjaganya. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan petunjuk kepada kebaikan dunia dan akhirat. Kemudian berusahalah terus untuk berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terlebih kita berada di hari Jumat di mana dianjurkan untuk memperbanyak salawat dan salam atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah satu di antara tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan. Hujan adalah tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan tentang hujan. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala sebutkan hujan adalah air untuk bersuci. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Kami turunkan dari langit air untuk bersuci. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka." Kami turunkan dari langit yang mana air hujan ini merupakan rizki dari Allah Subhanahu wa taala yang mendatangkan keberkahan. Fa'ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Dengan air hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, kami tumbuhkan tanaman-tanaman, pepohonan-pepohonan yang rindang dan biji-bijian yang siap dipanen. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Begitu juga pohon kurma yang tinggi yang mempunyai mayang yang bersusun-susun, mempunyai tundun buah yang bersusun-susun. Rizqan lil ibad. Semua ini merupakan rizki dari Allah Subhanahu wa taala untuk hambanya. Wa ahyayna bihi baldatan maita. Kemudian dengan air hujan tersebut kami hidupkan bumi yang tadinya mati tandus. Kadzalikal khuruj. Begitu juga seseorang akan dibangkitkan kelak di hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'an lakum minhu syarab wa minhu syajarun fihi tusimun." Dialah Allah Subhanahu wa taala yang turunkan untuk kalian air, yang turunkan untuk kalian hujan,
sebagian dari air hujan tersebut kalian gunakan untuk minum, sebagian lagi untuk ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala tumbuhan, yang di tumbuhan tersebut kalian mengembala ternak-ternak kalian. Wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu syarabun wa minhu sajarun fihi tusimun yunbitu lakum bihi az-zar' waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'naba wa min kulli ats-tsamarat inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Subhanahu wa taala tumbuhkan dengan hujan tersebut tumbuh-tumbuhan, pohon kurma, zaitun, anggur dan buah-buahan yang lain. Semua itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang ingin berfikir. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan merupakan salah satu tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, di akhir ayat tadi yang kita baca, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Sesungguhnya hal yang demikian, diturunkannya hujan, ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang mau merenung, bagi orang yang mau memikirkan hikmah di balik diturunkannya hujan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam surat Al-Hajj Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa taral arda hamidah." Dan engkau lihat bumi itu tandus. "Wa taral arda hamidatan fa idza anzalna bihi al-ma' ihtazzat wa rabat." Fa'anzalna bihil ma'ah tazzat warabat. Kemudian bumi yang tadinya tandus, kami turunkan padanya air sehingga menjadi hidup, sehingga menjadi subur. Ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Kemudian tumbuh setiap jenis tumbuhan yang berpasang-pasangan dan indah. Dzalika bi anna Allah huwal haq. Yang demikian sungguh Allah Subhanahu wa taala yang hak. Wa annahu yuhyil mauta. Allah Subhanahu wa taala yang menghidupkan apa yang telah mati. Wa annahu ala kulli syai'in qadir. Dan Allah Subhanahu wa taala maha kuasa terhadap segala sesuatu. Wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha. Dan sungguh hari kiamat pasti akan terjadi, tidak ada keraguan di dalamnya. Wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Dan Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan semua apa yang ada di dalam kubur. Yang pertama, jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hikmah, tujuan yang bisa kita petik dari Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman di ayat yang tadi kita baca, wa annahu ala kulli syai'in qadir. Dan Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa terhadap segala sesuatu. Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan, salah satu di antara kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan hujan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sangat indah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alam tara anna Allah yuzzi sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama." Tidakkah engkau perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjalankan awan, thumma yu'allifu bainahu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menggabungkan satu awan di antara yang lainnya. Thumma yu'allifu bainahu alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama. Kemudian Allah Subhanahu wa taala jadikan awan tersebut bertumpuk-tumpuk. Allah Subhanahu wa taala jadikan awan tersebut bertumpuk-tumpuk. Fayunazzilu alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fataral wadqa yakhruju min khilalih. Kemudian kalian lihat air hujan turun dari celah-celah awan tersebut. Fayunazzilu wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min barad.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga turunkan butiran-butiran es dari langit, dari kumpulan-kumpulan awan laksana gunung. Semua itu adalah sebagai tanda akan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, akan kemahabesaran Allah Subhanahu wa taala menjadikan hujan turun sebagai rahmat bagi seorang hamba. Tidak sampai di situ. Allah Subhanahu wa taala juga turunkan hujan dari langit, rasanya tawar, tidak asin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun?" Tidakkah kalian perhatikan air yang kalian minum? Aantum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Apakah kalian yang turunkan air hujan tersebut dari awan ataukah kami yang turunkan? Lau nasha'u laja'alnahu jajan. Sekiranya kami berkehendak, firman Allah Subhanahu wa taala, laksana kami jadikan air hujan tersebut asin. Laula tashkurun. Justru kenapa kalian tidak bersyukur? Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan dengan sangat indah. Allah Subhanahu wa taala tidak turunkan hujan sekaligus, namun turunkan dengan perlahan. Ini adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya Allah Subhanahu wa taala turunkan sekaligus laksana danau, niscaya kita akan binasa. Begitu juga sekiranya Allah Subhanahu wa taala turunkan air hujan dengan rasa yang asin, niscaya kita juga akan binasa. Semua ini sebagai tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan turunnya hujan mengingatkan kita akan hari kebangkitan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa annahu yuhyil mauta." Allah Subhanahu wa taala yang menghidupkan apa yang telah mati. Di awal tadi kita telah sampaikan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka." Kami turunkan dari langit air yang berkah. Fa'ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Kami tumbuhkan dengannya tumbuhan yang rindang, biji-bijian yang siap dipanen. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Pohon kurma yang tinggi mempunyai mayang-mayang yang bersusun-susun. Rizqan lil ibad, sebagai rizki bagi hamba kami. Kadzalika rizqan lil ibad, sebagai rizki bagi kami. Kadzalika nusyur, begitulah hari kebangkitan. Hujan mengingatkan kita bahwa Allah Subhanahu wa taala akan bangkitkan kita. Allah Subhanahu wa taala akan hisab kita. Allah Subhanahu wa taala akan meminta pertanggungjawaban terhadap segala yang kita ucapkan, segala yang kita lakukan. Semuanya akan diminta pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Amma ba'd, jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan, dan ini di antara hikmah yang terbesar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalika bi anna Allaha huwal haq." Yang demikian itu Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan merupakan tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala zat yang maha benar, zat yang berhak diibadahi, zat yang mengatur, menurunkan hujan, menghentikan hujan adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah, "Wa ilahukum ilahun wahid." Dan Rabb kalian adalah Tuhan yang esa. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tidak ada zat yang berhak diibadahi kecuali Dia yang maha penyayang lagi maha pemurah.
Inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, silih bergantinya siang dan malam, wa ikhtilafil laili wan nahar, wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, kapal yang berlayar di lautan memuat muatan yang bermanfaat bagi manusia. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha, dan apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan dari langit berupa air, dengannya Allah Subhanahu wa taala hidupkan bumi yang mati. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabbah, dan Allah Subhanahu wa taala terbarkan di bumi ini segala bentuk binatang. Wa sakhkhara bainas sama'i wal ard, dan Allah Subhanahu wa taala jalankan angin dan awan yang berada antara langit dan bumi. La ayatin liqaumi yaqilun, semua itu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berakal. Allah Subhanahu wa taala sebutkan wa ma anzalallahu minas sama'i min ma', apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan dari langit berupa air. La ayatin liqaumi yaqilun, sebagai tanda bagi orang-orang yang berakal. Allah lah yang menurunkan hujan, dan dialah zat yang berhak diibadahi. Hujan merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak, hujan tersebut bisa dijadikan azab oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana azab yang diturunkan kepada kaum Nabi Nuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa fafattahna abwabas sama'i bima'in munhamir, kami bukakan pintu-pintu langit dengan air yang turun dengan deras sehingga menimbulkan banjir yang mengadab kaum Nabi Nuh. Tidak lain tidak bukan, kenapa mereka diazab? Karena mereka kufur, tidak mengikhlaskan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan berupa air. Jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak, Allah Subhanahu wa taala bisa turunkan hujan bukan berupa air, namun Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan, yaitu hujan bebatuan, sebagaimana azab yang diturunkan kepada kaum Nabi Lut. Wa amtarna 'alaihim matara, kami turunkan kepada mereka hujan batu. Fanzur kaifa kana 'aqibatul mujrimin, maka lihatlah apa kesudahan bagi orang-orang yang berdosa. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika kita mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan hujan, yang mengendalikan hujan, maka hendaknya kita ikhlaskan ibadah kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika hujan tidak turun, maka hendaknya kita berdoa dan meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyati as-sahabati wat tabi'in wa anna ma'hum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.